La Luna está a 384.000 kilómetros y aún así, controla la vida en la Tierra. Las mareas suben y bajan por su gravedad. Los corales se reproducen sincronizados con la luna llena. Las tortugas marinas desovan guiadas por su luz, y ciertos insectos solo salen de noche cuando la luna ilumina el camino. Quita la luna, y los ecosistemas colapsan. No es magia, es física, y es biología. El satélite más famoso del sistema solar lleva millones de años siendo el director de orquesta de la naturaleza.